Ndawuze nithi ndizipholele ke apha ukuthi igqisi Smenqe esinamaphiko ngokuphapha. Niyibonile lambonqane ebomvayo pha kuFacebook ithi igqisi isikwedina uba hawo Uncle Thobbz zilight. Anifana ntwana Uncle Thobbz ufika umuntu emde. Ngabantwana manje oliphelo zonke ntwana Uncle Thobbz. Ndithi engwabulayi zasezilalini kanene ngothanda izikhundla. Andimazi shem noba uzama urevive i-online career yakhe ngoprikam na because kaloku uba ibiselela xesha lo YoTV umjita ngesithi former child star but ke asikho lapho namhlanje man guys. Andimazi shem noma ubhiti webutywala nakula balcony ahleli kuyo ezangwabulaka kaloku ziqhela uhlala ebuhlanti zirhanqalaza umqombothi imini yonke kulowo mzi uthe wanomcimbi. Anchayi, anseli, yawasela amanzi nomqombothi xa kwinto ekhoyo. Ndiyabona ngabalcony shem noma ubethwe nge-double shots eHennessy wadizi. Ijonge zanje zidry apha ingathi ngudaka boy exova isamente ngezandla. Hayi uyofingarisha tuli ya-material phone nomntana abantu akakuvulela ikhesi ye-assault. Uzijongile inaqi zifonini ingathi yimpeni ingathi yilaa ngxowa yamandese. Andazi ngasadibane la rasta le-gospel nje benza i-collab wahlukane nam. iDyan ayondawo yofundela uphapha kaloku ezintaka zisetransit. But ke wethu guys kusemhlabeni apha man yazi umuntu makabe yile nto afuna uba yiyo as long as yena ehappy ngesiqu sakhe.